анау рулетка деген пистолет не жындатып қойыпты. А, иә. Иә. Бір R35 па қалай? Жоқ, бір хэдшот түсесен жетеді ғой. Бір пистолет бар, автомат сияқты ататын. А, қашып бара ма? Қашып кетті ма? Я дым жоқ әлі. О, 310-да. Кімде пристал бар, кімде арт? Бір мама, бір қақтасың жаным, кеш құдай ай. Аба, жатып тұрдым. Сезон давай. Бір ма. Ойна, қоп жүрмі, ой, ой. Анда прицел ғой дейді, походу. Ой, бір ма дейін прицел. Қазір тоқтасаң, көтер ғой. Ананы көтер ғой. Сөйте, қасыңа барып бере саламын. Эн, о жаққа қарай кетті. О жаққа қарай кетіп барады. Талдың артында тұрып тұрмаған есеп тұрна. Әкелің ба прицелді? Сенде бар тұр? Ал ирап. Бар. Маған да керек болады. Бірінші. Басқа үйлерде жатыр. Кет сумы өткіреміз да? Жүзіп. Қай жәрден алып тастайдым? Қай жәрден? Кетіп қалды ол өзі. Кетті, зона өйтіп алайық. Қа қиындап кетеді. Судан өйтіп алайық. Дұрыс айтады, судан өйтіп алайық. Қиын болады осы. Примерно сонда отырса. Жаңа айттық қой сонда сөйтіп. Пока ешкім жоқ, тәті өті олып күйді. Арқада да болмады. Менде да бронежилет та жоқ. Тоқ та жоқ. Аптечка да жоқ. Дұрыс келатырыңыз ба? Иә.
Кеттік анау үйлерге барайық. Қанша отыр? Мен 100. Ой, нормально. 116. 120. Рюкзак жатыр. Менің тез қарақ сонда тұр. Сейчас я последний доиграю. А че уже парлом набрал? Адамдардың барлығы 26 адам адам жоқ па ешқай. Не, көлден келмейді олар. Басқа келген жоқ уже. Ну, моспен кетіп қалды. Иә, моспен кетіп жана. Моспен кетіп кетіп жатқан ғой адамдар. Төрт, төрт икс, екі икс кімге керек? Иә, не, жүр біреу. 260, 260-та. Идея. Ол мен ғой, мен ғой. 260-та алыста, анау үйде. Оң жағында. Иә, сол жақ. Шық кетті. Қашпай ол. Ай-ай. Өлді, түсті. Кетті. Е, кім түсті? Қай жерде? Тоқта, көтер алған. Қазір мына жаққа келеді ғой. Қазір келеді мына жаққа. Абоем дейсің ғой. Жігіттер мықты мықты. Абоем. Абоем атып отыр. Көтерсейін. Қайсы емшілерім атайын ба? Надо брю. Надо брю. Брю, брю, да котер адр. Арттан келеді, арттан келеді. Арттан келді, арттан келді, арттан келді.
Талдың артында, талдың артында. Я портун. Нет, звонила. Кетти, кетти. Меня мы потеряем. Барайзингер. Дим, дим, дим. Ай, маған келдер, сес, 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 сес. Көмек, көмек, көмек. Ана, ана, мына, неде? Еде, еде, ровно, еде. Артта, артта, ағашын артта, ағашын артта. Артта, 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 е, е. Зона, зона, зона. Мылықта алпыса екен. Да, да. Аптечка бар ма? Бірінші аптечка бар ма? Жоқ, жоқ. Жо жок. Жок кой. Берим ба? Давай давай тасташ. Йо. Нифига сен. Салдың артында. Йоп, давай мать. Кайдерден артты. Біреу арт жағымыздан, біреу ал жағымыздан қалай айтсам болады, кет оқта, градусы. Жоғар жақта бар, екі, екі. Жоғар жақта бар, брат. Мхм. О, арт жақта келеді, талдың артында. О, жүгіріп. Артында екі. О, келеді, көрдің ба? Да, ну, бәле болған шығар, ну, үш. А, нет, талдың астында ма? Талдың астында ма? Талдың астында жатып ал. Ал жағында. Аптешкі жатып ал жағында екі. Бұш жерлерді жатыр еді. О, талдың артында жатыр. Жатыр, жатыр, отырған жоқ. Біреу отыр. О. Аптечка алу. Не бар ма? Ибо молния, эй, бутылка, бутылка ластыр дейді жерлерге. Жоқ менде. Екі жақтан әне шықты, шықты. Жатыр ғой жерде. Коктейл лақтыр? Жоқ. Коктейл жоғары. Жаңа мен абым ғой. Әне, әне, тұр ғой, тұр ғой. Жоғар, жоғар.
Хорош. Ха-ха-ха.